Nthawi zambiri timayankhula kuti mpira ndi zigoli. Akapita pa stadium mpira ndi kukathera 0-0 osagolesana chigoli china chilichonse. Inde timasangalala kuti agawana point, komabe ifeyo timafuna tione mpira utagwedeza ukonde. Osati kugwedezera kunja koma kugwedezera mkati mwenimweni. Mu siku la lero alipo mapuleya ndithu angapo amene anatenga top 20 olo anatenga top 2 ya mapuleya amene agolesa zigoli zambiri kuma timu awo. Koma funso ndikumati ndi anthu ati, ndi mapuleya ati amene ali ndi zigoli zochuluka? Mu siku la lero ndikufuna ndikupasireni video ya mapuleya okwana 15 amene ali ndi zigoli zochuluka kuposa anzawo onse. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Tisanayambe video iyi ndikufuna muichite pause m'makomenti, mulembe timu imene inuyo mmasapotera, komanso kuphatikizapo mulembe munthu amene mmamuganizira kuti ndi GOAT wanu. Akakhala wanga ndiye mukumudziwa paja. Okay, tiyeni tipitirire motere. Pa namba 15 pali osewera otchedwa Romelu Lukaku amene ndi osewera wa timu ya SC Napoli. Iyeyo ali ndi zigoli zokwana 415. Pa namba 14 pali osewera otchedwa Fred. Iyeyo ndi osewera wa timu ya Fenerbahce. Iyeyo ali ndi zigoli zokwana 413. Pa namba 13 pali osewera dzina lake Sergio Aguero. Iyeyo anasiya kusewera mchaka cha 2021 kamba ka vuto lodwala mtima. Iyeyo anachinya zigoli zokwana 426. Osewera otchedwa David Villa yemwe anasiya kusewera mchaka cha 2020 ndipo mu nthawi imene wakhala akusewera wakwanisa kuchinya zigoli zokwana 438. Pa namba 11 pali osewera amene iyeyo ndi osewera wa ku Santos FC. Iyeyo ali pa namba 11, dzina lake ndi Neymar, ali ndi zigoli zokwana 443. Pa namba 10 pali player amene dzina lake ndi Hak, yemwe ndi osewera mklabu ya Alexico Mineiro, ndipo iyeyo ali ndi zigoli 444. Pa namba 9 pali osewera dzina lake Edin Dzeko ameneyi ndi osewera wa timu ya EFC ya ACF Fiorentina imene ali ndi zigoli zokwana 449.